Bismillahirrahmanirrahim. La yestevi ashabun nar ve ashabul cenneh. Это будущая мечеть села Тузлы-Шейх-Элле Советского района, которую местные жители начали строить своими силами при поддержке мусульман со всего Крыма. В декабре прошлого года они обратились за помощью к единоверцам, а уже в апреле на участке площадью 25 соток залили фундамент и начали поднимать стены новой мечети вместимостью около 50 человек. Balalar kele, olar şimdi bu taş düzme işlerini olar yapaylar. Men kelin başlarında durayım, demirleri bağlayıp ketirip materialnen обеспечить eteyim. Olara kerek şeylerini ketirip, yani cemaattan yardım olıy, biz tsementini şeyini ketireyik. Mında kladka işini olar yapay şimdi. Soñ beton işi kene başlanacaq. Armatura qoyacağımız tepesine, rigilleri, kolonnalar yapan soñ, soñ krışa. Bu yıl Allah qısmet etse, damını qapatıp, soñ içindeki iş, otdelka işlerini yapmay isteyim. Bunı bitirmeye bu yıl imkânımız olsa eger, cemaattan, Allah küçünden, qudretinden, Allah razı olsun yardım etenlerden. Строительство мечети для жителей села стало важным и значимым событием. Ведь долгие годы для совершения пятничных и праздничных намазов они вынуждены были ездить в ближайшие населенные пункты, где есть мечети. Сегодня их главная цель – создать удобное место для совершения молитв и распространения знаний об исламе. Adamlar da quvanalar, işte bizim köyde cami bolsa, o bek bizim tatarlarğa, как mümkün aytmağa, bayramday. Balalarımız, ösken torunlar, balalar, işte episi endigi camige de kelip başlarlar, namazlarğa, ezan çağırılır köyde. Построить молельный дом самим жителям села не по силам. В деревне проживает около 30 крымско-татарских семей. Они просят помочь в возведении мечети. Bu qırımtatar cemaatınıñ yardımınen Alla qısmet etse, bu camini qurıp bitirmege tırışamız, ya Rabbim. Çaresi bolsa, ya Rabbim, bizlerge de yardım beriñiz, ya Rabbim. Помочь жителям села в благом деле строительства мечети можно, перечислив средства по реквизитам.